amalawi dakhala ndikukuwuzani kuti Dani Kuwali anamupha Chilima. Umamuda Dani Kuwali we. You don't like that guy? You wouldn't know. Dani Kuwali killed his friend. Chilima anaphedwa, masterminded by the people close to him. One of those people, Dani Kuwali. I am making allegations. These allegations are being proven in the committee. That minister said he reported to Dani Kuwali. Dani Kuwali is the one who manufactured the narrative. Even President Chakwera anabweleza to Malawians kuti ndege inabwezedwa ku Zuzu. That was Dani Kuwali giving intel to President Chakwera to manufacture a lie. You can only manufacture a lie if you masterminded the whole thing. Deflection. He wanted to deflect the matter away from him and the MDF. Dani Kuwali masterminded the murder of his friend. And you know, chimani nyasa wambili. Ndiya kuti Dani Kuwali ndi Saulo Chilima amajeza atu. Jibozo wazine ndikaenda zenzanga jina Alan ni tata. Alan is my friend. Then Alan apange mastermind imfa yanga. I can mention all my friends kuti azinzanga wao apange sisi ngajitike. You have to know. Saulo Chilima uja anapangirwa surround ndi my enemies amwe. Mene kuendera committee kungoti I don't like mene akupangira akufunsira wota nyamilandu mafunso ake. You know, I can understand the wota nyamilandu kuti akuchita mantha. Sinanga system ili yonchi. Dani Kuwali now zimene amachita anthu makrugo amene ali ku Malawi apanga hold power. Dani Kuwali anali kuchanko. Amaphunzitsa so kuchanko nthawi zina. Ndi military lawyer, ali ndi law firm yake, ali ndi amapanga, he gets involved in corrupt cases. Procurement ya military imaenda through Dani Kuwali. China chiliyonse chimene chimagulidwa ku military, Dani Kuwali amalandira kajani ka commission. Dani Kuwali analandira bribe from Sata, Chilima analandira bribe yomwe amene anamangidwa ndi ndani? Chilima. Taioneni, it's a litany of information zionesa kuti Dani Kuwali is trying to protect himself. Now, chimene chimani nyasa ndi Dani Kuwali ndi chakuti iye uja ni mbuzi kwambiri amaona ngati ena ifeyo anthu osazindikira. Ineyo chimene chimani nyasa ni meyocho. You have your hands in all the pots, in all the cookie jars. Ufuna uje hapa vuto la anthu amene mumangoyika manjanu mwina muli monse mumakhala anthu opanda ndalama. That is why ndalama timene Dani Kuwali anamphera nzawoyo tima $300,000 ase. $300,000 si ndalama yomphera nzako Dani Kuwali. Come on. You kill your friend over $300,000 a day. I say. Ukamaona Mere Chilima, how do you feel? When you look at Mere Chilima, Dani Kuwali, how do you feel? Ukamaona mwana wa Saulo Chilima, how do you feel? Iwe basi kumangwenda ndikanzako akapeni wandawanda kacha basi bwe kama vala ngati ka gay kena kapeni wandawanda kama zona kadolo ndimene makhalira basi mazona ngati ma socialite. You motherfuckers, anthu opusa ino. And opposa kupha Chilima say your friend. You mastermind the death of your own friend. Basi ndokumaenda patauni baja umazonesa wewe ngati nika ulibe nzeru wazikundikira ti madegree tawo kupita kuchanko makaphunzitsa ngati you are enlightening people. You are not. And people knows that you're not even a good lecturer. You're not. But you force yourself to be out there, to be an intellectual. You build a portfolio behind the scenes.
you are killing people. It's a Jekyll and Hyde situation. In the day, you are this man of the community. In the night, you are a serial killer. Danny, that's who you are. Jekyll and Hyde. We want to watch you say. You masquerade yourself. Well, you are the duty, you know. He's a community guy, and lawyer, military. Behind the scenes, you are taking bribes from a mwenye. Tindrama, ineo nuozi, ineo kiza. Ndima menya deal. Mwina so about 2 weeks. Nitawi menya dollar menya legitimately. 300,000 menya wapela Chilima. Legitimately. We menya nitapanga dollar menya so fast. Thinking. Sinida pe muntu wosa paso muntu ya. And uzaone sese, uli kose kumeno ungapite. Sukamva kuti chiza anapha muntu olo wapanga ndeu ndi anthu timangokhala ma cases ididi tati ngono anthu kumangopanga speculate because we don't commit those crimes. We are not involved in those things. Even ma hustlers timagwira ntchito tikaimenya line ya timapanga madiru timakhala ife ineyo nimatakukhala mu boardroom ya Kia Motors chapa lukumvera the big players, the big ballers that people that are moving the economy lukumakhala ineyo lukumamvera nawo ma decisions opanga move millions and billions of dollars ine lukuuza izizi chifukwa kuti zandinyasa pano ndende kubwera poyera. I'm pointing at you kuti iweyo Dani Kuwali unamupha Chilima. You masterminded the whole thing. Iweyo ndamene ufunika umangidwe. Ene ndikuze wota nyamilandu ndi Kuulula. If you don't, at least pakali panopa, Dani Kuwali is the biggest suspect in the murder of Saulos Chilima. Komano ye. Mujila mata even wota nyamilandu mujila mata akamafusa panga manta, you can tell kuti he's scared. Because in the military, led by Dani Kuwali, you kumapanga assassinate my leaders. Who part of vice president, seeing through Jody, you have to take it lightly. Muntu kupanga assassinate, ngati mina lidipita mtali couch. Tita kumapanga disagree, dipita mtali. We can disagree the genus. We can disagree in the leaders. When we say these are our leaders, they are leading the nation. They win our pay. This men are Dani Kuwali. They live in a bubble. They think they run the system. They don't run the system. People like us, we are watching the system. We are not part of the system, but we watch the system. We look at it. Timapanga assess system yatu. Timaona kuti uyu ndamene kupanga is. Dani Kuwali masterminded the murder of his own friend. And the amapita wakajeza ni mere Chilima. The reason why Mere agoneka kuti she's constantly heartbroken, she has not moved on from the death of her husband, is because she knows deep down kuti ndazinzaka Chilima. Mere Chilima knows kuti azinzakewa. That's why timanena kuti Mere Chilima is not a suspect, koma treat her as one. Ndiko linga chakuti abwere ku commissioning mumfuse nzimayochi kuti kodi do you feel kuti panali ena ake amene akanamupha mamuna wanu. I know it's painful. Komano, if you look at what that minister said, akuti napanga report kwa Dani Kuwali, Professor General Kuwali. Information imene anabwera nayo chakwera inachoka kwa Dani Kuwali. Pamene